Le sang gouttait encore sur le carrelage froid de la salle de bain quand Benjamin entendit la voix de sa mère. Un cri étouffé qui traversa les murs comme une lame. « Que as-tu fait? Mon Dieu! Qu'as-tu fait ?» Il leva les yeux vers le miroir brisé. Son reflet fracturé en mille éclats. Et murmura, « Je t'aime. » Léon. Mais Léon n'était plus là, il avait fui. Emportant avec lui le secret qui avait tout détruit. Dans l'ombre de ce matin d'hiver parisien. Benjamin. 16 ans à peine. Serrait contre sa poitrine un annuaire scolaire taché de larmes. Où son nom avait été rayé d'un trait rageur par la main même de son père. « Tu n'es plus de cette famille » avait tonné l'homme. Les veines saillantes au cou. Tandis que la pluie martelait les vitres de leur appartement haussmannien du Marais. Ce n'était pas la première fois que l'amour de Benjamin pour Léon. Ce garçon aux yeux verts et au sourire espiègle rencontré lors d'une répétition théâtrale au lycée Henri IV avait fissuré les murs de leur existence bourgeoise. Mais cette nuit-là, quand les murmures s'étaient mués en cris, quand les corps enlacés avaient été surpris dans la pénombre de la chambre d'amis, tout avait basculé. Léon, paniqué, avait balbutié des excuses avant de disparaître dans la nuit, laissant Benjamin seul face à l'orage familial. Paris. Cette ville de lumière et de secrets semblait soudain un labyrinthe hostile. Benjamin erra des heures dans les rues pavées, le froid s'infiltrant sous son pull trop fin, jusqu'à ce qu'il s'effondre sur un banc près de la Seine. Les tours de Notre-Dame veillaient au loin, indifférentes à son désespoir. Il repensait à leurs premiers instants, Léon, avec sa guitare usée et ses poèmes chuchotés sous les platanes du Luxembourg. « Tu es mon Paris secret » lui avait-il dit un soir d'été. Leurs doigts entrelacés sur un ponton de la Marne. Mais l'amour adolescent est fragile comme une bulle de savon. Et la bulle avait éclaté sous le poids des conventions. De retour chez lui. L'appartement était un champ de ruines, livres jetés à terre. Photos familiales lacérées. Sa mère, les yeux rougis, tenta une approche maladroite. C'est une phase. Benjamin. Oublie ce garçon. Mais son père, architecte renommé aux mains tachées d'encre bleue, trancha net, demain. On t'inscrit dans un internat en Suisse. Et cet annuaire? Il ne portera plus ton nom. Le lendemain, Benjamin fut effacé. Comme un graffiti indésirable sur un mur ancestral. Ses amis du lycée, autrefois complices de rires volés, détournèrent le regard. Seule une professeure de littérature, Madame Duval, glissa un mot dans sa main avant son départ, « L'art sauve ceux que la société condamne. » Écrit. Mon garçon. Les mois en Suisse furent un exil blanc. Entre neiges éternelles et silence monastique. Benjamin noircissait des carnets de ses tourments, des lettres jamais envoyées à Léon. Des contes où des amants maudits défiaient les cieux. Il apprit à masquer sa douleur derrière un masque de politesse impeccable. Mais la nuit, les rêves le ramenaient à Paris. À la chaleur du corps de Léon contre le sien. Un jour, une lettre arriva. Postée de la capitale, « Je suis désolé. J'ai eu peur. Mais je t'attends. » Le cœur battant. Benjamin répondit. Et ainsi naquit une correspondance clandestine. Un fil ténu reliant leurs âmes écorchées. À 18 ans. De retour en France pour ses études à la Sorbonne. Benjamin chercha Léon avec l'acharnement d'un détective. Paris avait changé, les cafés du quartier latin bruissaient de manifestations pour les droits des homosexuels. Les rembaumaient la liberté naissante des années 80. Il le trouva enfin. Barman dans un cabaret underground de Montmartre. Les cheveux plus longs. Le regard hanté.
Leur réunion fut un tourbillon, un baiser volé dans une ruelle. Des confessions haletantes sous les néons clignotants. J'ai cru te perdre pour toujours, murmura Léon. Ses mains tremblantes sur les épaules de Benjamin. Ils se jurèrent fidélité éternelle, ignorant que le destin tissait déjà sa toile d'épines. Leur amour fleurit dans l'effervescence de la ville. Ils partageaient un studio exigu près de Bastille. Meublé de toiles inachevées, Benjamin étudiait les beaux-arts. Léon composait des chansons pour des théâtres off. Les soirées étaient un kaléidoscope, dîner aux chandelles improvisées avec du vin bon marché. Promenade main dans la main le long des quais, où ils défiaient les regards obliques par la simple audace de leur tendresse. Benjamin peignait Léon endormi, capturant la courbe vulnérable de son cou, tandis que Léon chantait pour lui des ballades inspirées de leur histoire. « Tu es ma muse rebelle » disait-il. Et Benjamin riait, oubliant les cicatrices du passé. Pourtant, les ombres planaient. La famille de Benjamin, toujours enracinée dans leur bulle conservatrice, refusait tout contact. Son père, rongé par la honte sociale, avait même menacé de le déshériter. Léon, de son côté, portait ses propres fardeaux, un frère aîné homophobe qui le harcelait par téléphone. Un passé de fugues adolescentes. Mais dans leurs bras l'un de l'autre, ils trouvaient un havre. Une nuit d'orage. Alors que la foudre zébrait le ciel, Léon confia, « J'ai trahi ta confiance cette nuit-là. J'aurais dû rester. Me battre. » Benjamin l'embrassa pour sceller le pardon, « L'amour n'est pas une bataille. C'est une danse. » Leur idylle attira l'attention d'un metteur en scène excentrique, Jacques Moreau, qui repéra le talent de Léon lors d'une performance au Café de Flore. Il les invita à collaborer sur une pièce théâtrale, Amour maudit, inspirée de leur vécu. Une fresque sur l'identité queer dans la France post-mai 68. Benjamin conçut les décors des murs fissurés symbolisant les barrières sociales, tandis que Léon écrivait les dialogues, imprégnés de leur passion. La première eut lieu au théâtre du Rond-Point, sous les applaudissements d'une salle conquise. Dans les coulisses, ils se murmurèrent, « C'est nous. Immortalisés. » Mais la gloire porte en elle les germes de la discorde. Jacques, un homme charismatique aux moustaches impeccables et aux appétits voraces, commença à tourner autour de Léon. D'abord des compliments flatteurs, puis des invitations solitaires pour discuter du script. Benjamin, absorbé par ses toiles, ignora les signes, les retours tardifs de Léon, ses excuses vaseuses. Une soir, rentrant plus tôt d'un atelier, il les surprit dans le studio, Jacques, torse nu, les lèvres de Léon contre les siennes. Le monde de Benjamin s'effondra une seconde fois. « Comment as-tu pu » hurla-t-il, le cœur en lambeaux. Tandis que Léon balbutiait, « C'était une erreur. Une faiblesse. » La trahison creusa un abîme. Benjamin fuit dans les rues de Paris. La pluie lavant ses larmes. Jusqu'au pont des Arts, où des cadenas d'amoureux scintillaient comme des promesses brisées. Il arracha le leur, jetant la clé dans la Seine. Léon le poursuivit, suppliant, « C'est toi que j'aime. Pas lui. Jacques représente la validation que je n'ai jamais eue. » Mais les mots sonnaient creux. Benjamin, brisé, coupa les ponts, se réfugiant dans son art. Ses toiles devinrent plus sombres, des figures enlacées dans des tempêtes, des visages effacés par l'ombre. Les mois suivants furent un tourment. La pièce continua sans lui. Un succès retentissant qui propulsa Léon sous les feux de la rampe.
Les journaux titraient « Le nouveau Rimbaud gay de Paris ». Benjamin. Lui, sombra dans l'anonymat. Enseignant l'art dans une école de banlieue. Peignant en secret une série intitulée L'Effacé. Sa mère, adoucie par le temps, tenta une réconciliation timide, un thé au salon. Des excuses murmurées. Ton père est malade. Il regrette. Mais Benjamin, amer, répondit, le regret ne répare pas les âmes brisées. Le destin, capricieux, les remit face à face lors d'une exposition au Centre Pompidou. Léon, désormais une vedette montante, inaugurait une rétrospective de ses textes théâtraux. Benjamin y était venu incognito, attiré par un masochisme inexplicable. Leurs regards se croisèrent au milieu de la foule. Et le temps suspendit son vol. Léon s'approcha, vieilli par les excès, les yeux cernés. « J'ai tout perdu sans toi », avoua-t-il. Jacques n'était qu'un mirage. Mon vrai scandale, c'est de t'avoir blessé. Cette fois. Le pardon ne vint pas facilement. Ils parlèrent des heures. Dans un café enfumé du Marais. Déterrant les racines de la trahison, la peur de Léon face à la célébrité. Son besoin maladif d'approbation paternelle, un écho au rejet de Benjamin. Lentement, comme un puzzle reconstitué, leur amour ressurgit. Plus mature, plus résilient. Ils collaborèrent à nouveau. Cette fois sur un projet plus personnel, un roman graphique sur un adolescent effacé de l'annuaire pour son orientation. Qui trouve sa voie dans l'art. Le point culminant survint lors d'une tempête médiatique. Le père de Benjamin, mourant d'un cancer, réclama une visite. Allongé dans sa chambre d'hôpital donnant sur les Tuileries, il murmura « J'ai eu tort. Ton annuaire. Je l'ai gardé. » Avec le trait barré. C'était ma honte. Pas la tienne. Les larmes coulèrent. Un barrage rompu après des années de silence. Benjamin lui pardonna. Non par faiblesse, mais par une humanité nouvelle. L'amour n'efface pas. Il réécrit. Léon, témoin de cette réconciliation, trouva enfin la paix avec son propre passé. Ensemble, ils lancèrent leur œuvre au Salon du Livre de Paris, Visage oublié. Le portrait de Benjamin, adolescent tourmenté devenu icône, trôna sur la couverture. La presse s'empara de l'histoire, de l'effacement à l'honneur. Bientôt, une bibliothèque municipale du 4e arrondissement honora Benjamin d'une plaque commémorative. Son visage gravé en relief. Symbole de résilience queer. Aujourd'hui, sous le ciel changeant de Paris, Benjamin et Léon marchent main dans la main vers cette bibliothèque. La ville, autrefois bourreau, est devenue témoin. Leur amour, forgé dans le feu des trahisons et des conflits, fleurit en une romance profonde, humaniste. Car dans l'ombre des tours gothiques, l'amour gay n'est plus un scandale, mais une lumière qui éclaire les âmes effacées. Benjamin se réveilla en sursaut. Le goût métallique du sang sur les lèvres, un rêve récurrent. Vestige de cette nuit maudite où le miroir avait volé en éclats. À ses côtés, Léon dormait paisiblement. Sa respiration régulière comme un métronome apaisant. Ils avaient emménagé dans un appartement plus spacieux. Rue des Francs-Bourgeois. Avec vue sur les hôtels particuliers du Marais. Les murs étaient tapissés de leur création, toiles de Benjamin aux couleurs vives. Partition de Léon jaunie par l'usage. Pourtant,
Même dans cette quiétude conquise. Les fantômes rôdaient. Le matin. Autour d'un café serré et de croissants encore chauds du boulanger d'en bas. Léon aborda le sujet inévitable. L'exposition au Louvre. Pour la section Queer Art. Ils veulent effacer. C'est ta chance. Benjamin hésita. Remuant son sucre avec une cuillère nerveuse. La série. Née de sa douleur post-trahison. Dépeignait des silhouettes anonymes rayées d'un trait noir. Leur visage émergeant progressivement en teinte arc-en-ciel. Et toi? Prêt à ce qu'on nous voit comme un couple? Pas comme des individualités? Léon posa sa main sur la sienne. Un geste simple mais chargé. Plus que jamais. Nous sommes l'histoire. Maintenant. La préparation fut un ballet d'émotions. Benjamin peignait jusqu'à l'aube. Ses pinceaux traçant des lignes de fureur et de tendresse. Léon composait une bande-son pour l'installation, des mélodies folk infusées de guitare acoustique. Évoquant les rues pavées de leur jeunesse. Mais les doutes s'insinuaient. Un appel de la mère de Benjamin, ton père. Il veut te voir avant l'inauguration. Ne refuse pas. Pour moi. Elle avait vieilli. Ses cheveux grisonnants noués en chignon impeccable. Mais sa voix portait encore l'accent bourgeois de Neuilly. La visite à l'hôpital fut un voyage dans le temps. La chambre sentait l'antiseptique et les regrets. Son père, amaigri sous les draps blancs, tendait une main tremblante. J'ai lu tes articles dans Le Monde. Adolescent effacé. C'est moi qui t'ai rayé. Benjamin s'assit. Le cœur serré. Oui. Papa. Mais j'ai réécrit ma page. Les mots coulèrent, les nuits suisses solitaires. La trahison de Léon qui avait miroré celle de la famille. La renaissance à travers l'art. L'homme. Les yeux humides. Murmura, j'étais prisonnier de mon éducation. Catholique. Rigide. Mais toi. Tu es libre. Ils pleurèrent ensemble. Un cataclysme libérateur. Scellant une paix fragile. Dehors. Paris bourdonnait, klaxon des taxis. Rire des étudiants sorbonnards. Benjamin appela Léon depuis un banc public. C'était dur. Mais nécessaire. Rentrons. Leur soirée fut un refuge, un dîner aux chandelles avec du bœuf bourguignon mijoté par Léon. Du vin de Bordeaux décanté. Ils firent l'amour lentement. Redécouvrant leur corps comme des territoires inexplorés. Chaque caresse un serment renouvelé. Tu es mon encre, souffla Benjamin. Et Léon répondit, et toi? Mon horizon. L'inauguration au Louvre fut un triomphe. La salle des sculptures. Baignée de lumière tamisée. Abritait les effacées, 12 toiles monumentales. Chacune narrant un fragment de leur saga. La critique acclama, un cri humaniste contre l'oubli. Parmi la foule. Des figures inattendues, Madame Duval. La professeure de jadis. Ému aux larmes, Jacques Moreau. Repentant. Serrant la main de Léon avec un « félicitations ». Sans rancune. Mais le clou fut l'arrivée de la mère de Benjamin. Flanquée d'un cousin distant. Je suis fière, dit-elle simplement. Embrassant son fils sur les 2 joues. Pourtant. Au milieu des toasts au champagne. Un conflit latent éclata. Un journaliste intrusif. Plume acérée du Figaro. Cornera Léon, votre trahison passée avec Moreau. Est-ce que cela n'a pas entaché votre couple? Léon blêmit. Mais Benjamin intervint.
Voix ferme, la trahison forge l'amour vrai. La nôtre est plus forte pour cela. Le scandale fit les gros titres le lendemain, de la trahison à la rédemption, le couple qui défie Paris. Au lieu de les briser. Cela les propulsa, invitation à des débats télévisés. Commande pour des fresques murales. Dans l'intimité. Cependant, les fissures persistaient. Léon, harcelé par des fans en amoureux, confia une nuit, je crains de te perdre à nouveau. Ben. La célébrité. Elle dévore. Benjamin. Pragmatique. Répondit, alors. Écrivons notre contrat, fidélité. Honnêteté. Et un rituel hebdomadaire, un pique-nique au Luxembourg. Comme au début. Ils scellèrent cela d'un baiser. Riant de leur naïveté romantique. L'été venu, ils s'échappèrent en Provence. Louant une masse isolée près d'Avignon. Les champs de lavande ondulaient sous le Mistral. Un havre loin des projecteurs. Là, Benjamin entama une nouvelle série, Renaissance. Des portraits où les visages effacés reprenaient vie en couleurs éclatantes. Léon y posait. Nu sous le soleil. Vulnérable et magnifique. Leur journée était paresseuse, baignade dans la rivière. Lecture de Proust à l'ombre des oliviers. Nuit où l'amour se faisait poésie charnelle. Mais le passé, tenace, frappa à la porte sous forme d'une lettre anonyme. Léon cache un secret. Fouille son téléphone. Benjamin, rongé par le doute, céda une soirée d'insomnie. Les messages révélèrent non une infidélité, mais une correspondance avec son frère aîné, des menaces voilées. Des chantages pour protéger la famille. Léon avait eu cela pour épargner Benjamin. La confrontation fut orageuse, pourquoi me mentir encore, hurla Benjamin. Léon, en larmes, pour te protéger de ma laideur familiale. Ils se réconcilièrent dans les bras l'un de l'autre, jurant transparence absolue. De retour à Paris. Renforcés. Ils affrontèrent le frère de Léon lors d'un dîner tendu au restaurant. L'homme, costaud et colérique, cracha, vous déshonorez le nom. Léon, enfin libéré, riposta, c'est ton homophobie qui nous déshonore. Benjamin ajouta. Voix calme, l'amour n'est pas une honte, c'est une grâce. Le frère partit. Vaincu. Et Léon, libéré, composa sa chanson la plus belle, Grâce effacée. Leur union, ainsi trempée, devint un phare. Invité à des festivals queer à Lyon. À des panels sur l'art engagé. Il parlait de résilience avec une authenticité qui touchait les cœurs. Benjamin tatoua discrètement sur son poignet, non effacé. Et Léon répondit par un anneau simple. Symbole discret de leur engagement. Pourtant, une ombre planait, la santé déclinante du père de Benjamin. Les visites se multiplièrent. Des after-midi passés à évoquer des souvenirs les Noëls d'enfance au pied du sapin. Les disputes sur l'architecture moderniste. J'aurais dû te voir. Vraiment te voir, regrettait l'homme. Benjamin, magnanime, répondit, maintenant. Tu me vois. Ces moments humanisèrent leur lien, transformant la douleur en tendresse. L'automne apporta une nouvelle vague, une commande pour une fresque à la bibliothèque François Mitterrand. Benjamin y dépeindrait des figures queer historiques Verlaine et Rimbaud enlacés. Des activistes des années 70. Léon écrirait les légendes poétiques. Travaillant côte à côte, il redécouvrait la joie créative. Le rire résonnant dans l'atelier. Mais le destin, cruel,
Réserver un dernier coup. Lors d'une répétition pour une lecture publique. Léon s'effondra. Victime d'une crise cardiaque aux séquelles d'années de stress refoulé. À l'hôpital. Benjamin veilla. Priant un Dieu en lequel il n'avait plus foi. Ne me laisse pas, murmura-t-il. Serrant la main inerte. Léon rouvrit les yeux au lever du soleil. Faible mais vivant, jamais. Notre histoire n'est pas finie. Cette épreuve les unit irrémédiablement. Léon, en convalescence, écrivit un mémoire, Cœur effacé. Best-seller qui toucha des milliers. Benjamin, galvanisé, acheva la fresque avec une urgence nouvelle. L'inauguration fut émouvante, sous les arches de la bibliothèque. Léon, en chaise roulante, dévoila l'œuvre. Au centre, un autoportrait de Benjamin adolescent. Rayé puis réhabilité. Avec cette inscription, de l'effacement à l'éternité. La foule applaudit. Et dans ce cœur, Benjamin entendit l'écho de leur voyage, de la trahison à la transcendance. De Paris hostile à Paris complice. Leur amour, dramatique et romantique, s'était mué en legs humaniste. Les mois suivant la crise de Léon furent un équilibre précaire. Comme marcher sur une corde raide au-dessus de l'abîme. Paris, avec ses automnes dorés et ses hivers mordants, semblait conspirer pour tester leurs liens. Benjamin, devenu le pilier, jonglait entre l'enseignement, les commandes artistiques et les visites médicales. Léon, cloué au lit les premiers temps, composait frénétiquement sur un carnet, transformant sa vulnérabilité en verre acéré. La maladie m'a effacé temporairement, plaisantait-il. Mais toi, tu m'as réécrit. Leur routine s'établit, matin lent avec des infusions de verveine. Après-midi où Benjamin lisait à voix haute des extraits de Gide ou de Yourcenar. Soirée câline devant des films de Romer. Où les silences des personnages faisaient écho à leur propre non-dit. Pourtant, sous cette surface sereine, un conflit couvait. Léon, frustré par son immobilité, commença à boire plus que de raison, un verre de cognac devenant 2. 3. C'est pour inspirer les chansons, se justifiait-il. Mais ses yeux vitreux trahissaient la fuite. Benjamin, sentant le poison s'infiltrer, tenta le dialogue. Une nuit, après une dispute anodine sur un repas froid, il explosa, tu te noies. Léon. Et moi. Je te regarde couler sans pouvoir nager. Léon. Rouge de colère. Riposta, toi. Avec tes toiles immaculées. Tu ne sais pas ce que c'est que d'être brisé de l'intérieur. Les mots blessèrent comme des lames, ravivant la trahison passée. Benjamin claqua la porte. Errant jusqu'au canal Saint-Martin, où les péniches dansaient sous les lumières. Là, seul avec ses démons, il appela sa mère, aidez-moi. J'ai peur de le perdre à nouveau. La réponse fut inattendue, une invitation à un dîner familial. Le premier depuis des années. La table, dressée dans l'appartement cossu de Neuilly, portait les plats traditionnels aux blanquettes de veau. Fromages affinés. Le père de Benjamin, sorti de l'hôpital pour l'occasion, présidait. Plus frêle mais les yeux vifs. Nous voulons vous soutenir, dit-il d'une voix chevrotante. Ton annuaire. Je l'ai brûlé. Symboliquement. Léon, présent malgré sa faiblesse, fut accueilli avec une prudence touchante. La soirée, maladroite au début,
Se mua en confession, le frère de Léon. Contacté par la mère. Promis une trêve, la famille de Benjamin offrit un chèque discret pour une thérapie de couple. Ce geste humanisa tout. De retour chez eux, Léon et Benjamin entamèrent des séances avec une psychologue queer. Un espace safe rue de Rivoli. Là, ils dénouèrent les nœuds, la peur de l'abandon de Benjamin. L'insécurité chronique de Léon. Notre amour est un roman à coécrire, conclut la thérapeute. Et ils rirent. Pour la première fois depuis longtemps. Renforcés. Ils plongèrent dans un projet ambitieux, une exposition itinérante. Effacés et revelés. Mêlant art visuel et performance théâtrale. Benjamin peignit une toile maîtresse, 2 silhouettes enlacées. L'une rayée de noir. L'autre illuminée d'or. Sur fond de scène nocturne. Léon y ajouta une narration spoken word. Sa voix rauque contant leur odyssée. La première étape fut à Marseille. Ville portuaire au vent salé. Où la mer Méditerranée rappelait les origines provençales de Léon. Marseille les enveloppa de son chaos charmant, marché aux poissons odorants. Calanque turquoise pour des escapades. Lors d'une baignade. Léon, encore faible, s'accrocha à Benjamin, ici. Je me sens vivant. L'exposition. Dans un fortin du Vieux-Port. Attira une foule éclectique, pêcheurs burinés. Étudiants militants. Touristes curieux. Une jeune lesbienne. Larmes aux yeux. Confia, votre histoire. Elle est la mienne. Ce feedback. Pur et sincère. Raviva leur flamme. Mais le conflit ressurgit sous une forme inattendue. Jacques Moreau, apprenant leur succès, proposa une collaboration, un film sur leur vie. Avec lui à la réalisation. Pour Hollywood, Agathe et Hill. Votre romance mérite les Oscars. Léon fut tenté à la gloire internationale. Un moyen de guérir ses blessures d'enfance. Benjamin. Méfiant. S'opposa, c'est notre intimité. Pas un spectacle yankee. La dispute éclata lors d'un souper au Petit Nice. Étoilé Michelin, assiette raffinée oubliée. Voix haussée. Tu as peur du succès. Ben. Ou de moi avec Jacques, accusa Léon. Benjamin. Blessé. Quitta la table. Marchant des kilomètres sous la bruine méditerranéenne. Le lendemain. Une réconciliation forcée, Léon annula le projet. Admettant, ma faiblesse m'a presque coûté notre vérité. Ils rentrèrent à Paris main dans la main. Plus unis. L'exposition suivante. À Lille. Fut un triomphe, critiques élogieuses dans Libération. Interview radio où il parlait sans phare de résilience queer. Pourtant. Une trahison plus sournoise guettait. Un tabloïd People. Affamé de scandale. Publia des photos volées, Benjamin et Léon enlacés lors d'une promenade privée. Les gros titres hurlaient, le couple Guestar, adultère caché. Inventé de toutes pièces. Basé sur une ressemblance avec un ex de Léon. La machine médiatique s'emballa, appels anonymes. Messages haineux sur les réseaux. Léon. Fragile. Son bras, rechute alcoolique. Nuit blanche à hurler contre les murs. Benjamin. Gardien farouche. Organisa une conférence de presse au centre Beaubourg. Devant une salle comble. Il déclara, notre amour n'est pas un soap-opéra. C'est une vie. Avec ses conflits et ses beautés. La trahison. Elle nous a forgés. Léon. À ses côtés. Lut un poème, effacé par les mensonges. Révélé par la vérité.
La foule ovationna. Et le scandale se dissipa comme fumée. Cette épreuve les propulsa vers une maturité nouvelle. Ils fondèrent une association. Visage libre, aidant les jeunes LGBTQ+ effacés par leur famille à atelier d'art. Thérapie gratuite dans le Marais. Benjamin y enseignait le dessin comme catharsis, Léon. L'écriture comme arme. Une ado. Effacée de son lycée comme lui jadis. Un jour, vous êtes mes héros. Ces instants, humbles et profonds, nourrissaient leur romance d'un humanisme pur. L'hiver approcha. Et avec lui, le verdict médical pour Léon, stable. Mais vigilance requise. Ils célébrèrent Noël dans la maison familiale de Neuilly. Un arbre scintillant. Des rires timides. Le père de Benjamin. Levant son verre, à vous. Mes fils. Les larmes coulèrent. Joie et deuil mêlés où l'homme s'éteignait doucement. Dans la nouvelle année. Leur amour. Dramatique et romantique. Entrait en phase de consolidation. Une commande prestigieuse, une murale pour la Bibliothèque nationale. Benjamin y gravait déjà mentalement son visage adolescent. Trônant fièrement. Mais avant cela. Un dernier conflit, Léon. Rongé par l'angoisse. Proposa une pause. Pour guérir seul. Benjamin. Cœur serré. Accepta, si c'est pour nous sauver. Les semaines furent un purgatoire. Benjamin peignit seul. Toile hurlante de solitude. Léon voyagea en Bretagne. Vents atlantiques balayant ses doutes. Ils s'écrivirent des lettres manuscrites. Écho à leur jeunesse. Tu me manques comme l'air, avoua Léon. Reviens. Et écrivons la suite, répondit Benjamin. Leur réunion. Sur le quai d'Orsay au printemps fleuri. Fut un feu d'artifice émotionnel. Jamais plus de pause, jurèrent-ils. S'embrassant sous les cerisiers en fleurs. Leur amour. Passé par les flammes des conflits. En sortit diamant. Le printemps parisien. Avec ses lilas parfumés et ses terrasses animées. Marqua un tournant. Benjamin et Léon. Réconciliés dans une intimité plus profonde. Se lancèrent dans la murale de la bibliothèque avec une ferveur renouvelée. L'édifice. Un bijou haussmannien du 5e arrondissement. Abritait des rayonnages centenaires et des lecteurs rêveurs. Ton visage y trônera, dit Léon en caressant la joue de Benjamin. Symbole de tous les effacés. Les préparatifs furent un duo harmonieux, esquisse au fusain dans leur atelier. Promenades inspirées le long de la rue Mouffetard. Où les odeurs d'herbes fraîches se mêlaient à leurs murmures. Benjamin choisit un mur central. Face à l'entrée, une fresque narrative. Du bas vers le haut, l'effacement en ombre grise. L'ascension en couleurs vives. Culminant en un portrait radieux. Léon composa une plaque, adolescente effacée. Aujourd'hui honorée. Travailler ensemble ravivait leur passion, regard complice sur l'échafaudage. Baisers volés entre deux coups de pinceau. Mais la vie, impitoyable, imposa un nouveau drame. La mère de Benjamin, pilier discret de leur soutien, fut terrassée par un AVC lors d'une visite surprise. Elle gisait dans la chambre d'hôpital. Machine bipant comme un requiem. Benjamin, effondré, veilla des nuits entières. Léon à ses côtés. Main dans la main. Elle m'a sauvé en te sauvant, murmura Léon quand elle rouvrit les yeux. Faible mais lucide. La femme, d'une voix chevrotante, confia, j'ai toujours su pour toi. Benjamin. Et pour Léon.
Pardonnez-moi mon silence. Ces mots, un baume sur les plaies anciennes, transformèrent le chagrin en gratitude. La convalescence de la mère les rapprocha de la famille élargie, cousins invités à des dîners. Oncles partageant des anecdotes sur le père défunt. Pour la première fois, Benjamin se sentit ancré. Non plus exilé. Léon, intégré, charma par ses histoires de cabaret. Vous êtes notre famille élue, dit un oncle. Et ils sourirent. Le cœur gonflé. Renforcé. Ils achevèrent la fresque. L'inauguration. Un après-midi ensoleillé de juin attira une foule hétéroclite, activistes queer en rainbow flags. Écoliers curieux. Intellectuels chevelus. Le maire officiait. Discours vibrant, cette œuvre honore la diversité parisienne. Quand le voile tomba. Le portrait de Benjamin adolescent très juvénile. Regard défiant et ébloui. Des applaudissements nourris. Puis des témoignages, un père confessant son regret pour son fils gay. Une professeure citant Madame Duval disparue. Léon, ému, lut un poème, de l'annuaire rayé à la pierre gravée. L'amour réécrit l'histoire. La presse s'empara de l'événement, France Inter diffusa un reportage. Télérama titra un visage queer illumine Paris. Leur association Visage Libre explosa, dont afflux. Atelier bondé. Benjamin et Léon devinrent mentors. Guidant des âmes tourmentées vers la lumière. Une nuit. Après une session émouvante avec un jeune effacé comme lui. Benjamin confia, c'est notre legs. Léon. Au-delà de nous. Leur romance. Dans ce tourbillon. Se fit plus sensuelle. Plus joueuse. Vacances en Corse. Plage de sable blanc où il nageait nu. Riant des vagues espiègles. Retour passionné, dîner au train bleu. Avec huîtres et champagne. Suivi de nuits où leur corps dansait une valse lente. Léon tatoua réécrit sur son torse. Miroir au poignet de Benjamin. Notre contrat éternel, dirent-ils. Pourtant. Un conflit résiduel surgit, l'ambition de Léon pour une tournée solo. Mes chansons méritent les scènes du monde, plaida-t-il lors d'un pique-nique au Luxembourg. Benjamin. Jaloux de l'éloignement potentiel. Objecta, et nous? Ne nous perds pas dans la gloire. La discussion. Âpre mais honnête. Aboutit à un compromis, une tournée conjointe. Avec performance duo. Ensemble. Toujours, c'est l'air d'un baiser sous les statues altières. L'été les porta vers le sud, festival à Avignon. Où leur pièce revisitée, Amour maudit fit salle comble. Sur scène. Ils incarnaient le rôle où amant maudit défie le destin. Fusionnant à Révis. Off-scène. Une groupie audacieuse tenta de séduire Léon, Benjamin. Témoin. Sentit la vieille jalousie. Mais Léon, ferme, la repoussa, mon cœur est pris. Plus tard. Dans leur chambre d'hôtel. Il rassura, tu es mon unique muse. Leur réconciliation fut ardente. Un feu qui consuma les doutes. L'automne ramena une joie inattendue, l'adoption symbolique d'un protégé de l'association. Un ado trans fuyant son foyer. Ils l'accueillirent temporairement, transformant leur appartement en cocon. Les leçons de cuisine ratatouille provençale par Léon. Pâtisserie par Benjamin devinrent rituels familiaux. Vous nous apprenez l'amour sans condition, dit le garçon. Et ils pleurèrent. Touchés. Le point culminant arriva avec une invitation prestigieuse, le prix Goncourt pour le mémoire de Léon. Cœur effacé. La soirée au Drouan fut féerique, smoking taillé sur mesure.
Tables ornées de cristal. Quand son nom fut prononcé. Léon, stupéfait, dédia à Benjamin. Qui m'a effacé pour me révéler. Le baiser qu'ils échangèrent. Spontané. Fit scandale et ovation. Les flashs crépitèrent, immortalisant leur triomphe romantique. Mais la gloire attira les ombres, rumeur d'un ex de Léon refaisant surface. Cherchant revanche. Un article diffamatoire dans un torchon, le prix volé par un tricheur gay. Benjamin, furieux, envisagea le procès. Mais Léon, sage, opta pour le silence, laissez-les japper. Notre vérité brille plus fort. Ils contre-attaquèrent par une campagne, témoignage d'effacé. Viral sur les réseaux. Transformant la calomnie en plaidoyer. Cette victoire les mena à une paix intérieure. Hiver venu, ils partirent en retraite à la campagne normande, chaumière blottie dans les pommiers. Feu de cheminée crépitant. Là, Benjamin entama un portrait final, Léon et lui. Âgé. Enlacés sous la tour Eiffel. Notre futur, dit-il. Léon répondit par une chanson, éternel revelé. Leur amour, passé par drame et lumière, s'épanouissait en humanisme, conférence sur la résilience. Bourse pour artistes queer. La bibliothèque devint un pèlerinage, des jeunes y laissaient des notes, merci pour votre visage. Qui est le mien? Pourtant. Un dernier obstacle, la santé de Léon. Fragilisé. Nécessitait une opération. À l'hôpital. Benjamin veilla. Récitant leurs poèmes. Le succès fut total, sortant. Léon, prêt pour l'acte 2 de nous. Leur étreinte. Dans la chambre baignée de soleil. Fut un hymne à la vie. Ainsi. De conflit en révélation. Leur saga atteignait un plateau serein. Prêt pour d'infinies suites. L'année s'acheva sur une note de plénitude. Mais Paris, fidèle à son tempérament versatile, réservait encore des surprises. La bibliothèque, désormais un sanctuaire, attira des hommages inattendus, une école voisine intégra visage libre à son programme. Enseignant l'histoire queer aux enfants. Benjamin et Léon, invités comme conférenciers, virent des gamins dessiner des annuaires non rayés. Un baume sur leurs cicatrices. Nous semons des graines, murmura Benjamin à l'oreille de Léon. Et celui-ci, serrant sa main, répondit, et elles fleuriront en révolution douce. Leur quotidien, jadis tourmenté, s'était mué en symphonie, matin où Léon préparait des omelettes aux fines herbes pendant que Benjamin esquissait au café du coin, après-midi dédié à l'association. Entre conseils personnalisés et expositions pop-up, soirée voluptueuse. Avec jazz diffusé par un vieux tourne-disque. Corps entrelacés dans la pénombre. L'amour physique, affiné par les ans, était un langage nuancé, tendresse des caresses matinales. Urgence des nuits passionnées. Silence complice qui valait des discours. Un conflit mineur surgit pourtant. Vestige du passé, l'invitation d'un gala hollywoodien. Ou Jacques Moreau, repenti mais opportuniste, proposait un biopic. Sans nous, insista Benjamin. Ce serait une trahison déguisée. Léon, tenté par l'aventure, argumenta, imagine, notre histoire touchant le monde. La nuit fut agitée. Drap froissé par des débats enflammés. Au lever. Compromis, un script coécrit. Avec veto artistique. Notre contrôle. Ou rien, trancha Benjamin. Léon, embrassant son front, toujours ensemble. Le gala.
Au Ritz fut un vortex de paillettes, Smoking Brooks Brothers. Bulle de Dom Pérignon. Star bisexuelle chuchotant des félicitations. Ils dansèrent un slow langoureux. Indifférents au ragot. Puis rentrèrent par les toits. Sautant de mansarde en mansarde comme des chats amoureux. Hollywood peut attendre, Paris nous suffit, rit Léon. Le printemps ramena la mère de Benjamin. Rétabli. Pour un voyage en Toscane, cadeau de rattrapage. Les cyprès élancés. Vignes gorgées de soleil. Ravivèrent leurs âmes. Elle confia des lettres du père. Johnny, excuse posthume. Regret pour l'annuaire maudit. Il t'aimait. À sa façon tordue, dit-elle. Benjamin. En larmes sous un olivier. Pardonna pleinement, et moi. Je vous aime tous. Léon. Discret. Captura l'instant en croquis. Un trésor familial. De retour. Leur association grandit, partenariat avec la mairie de Paris. Fresques urbaines dans le 20e. Lors d'une inauguration à Belleville. Multiculturelle et vibrante. Un migrant queer serra Benjamin, votre visage m'a donné courage pour venir. Ces rencontres, filaments d'humanité, nourrissaient leur romance d'un sens plus vaste. L'été fut consacré à une création majeure, un opéra rock. Effacé. Fusion de leur talent avec un chorégraphe queer. Répétition au théâtre de la ville. Corps en sueur. Voix exaltées. Sur scène. Ils incarnaient les leads, amants traversant trahison et triomphe. La première. En juillet sous les étoiles du parc de la Villette. Fut magique, feu d'artifice syncopé. Foule en transe. Critique, un manifeste romantique. Dramatique. Profondément français. Mais le destin. Poète ironique. Imposa une épreuve finale. Léon. Lors d'une after-party. Ressentit une douleur fulgurante récidive cardiaque. L'hôpital Cochin. Lumière blafarde. Devint leur kaléidoscope. Benjamin. Anéanti. Appela les proches, famille unie dans l'attente. Opéré d'urgence. Léon émergea. Faible mais victorieux, j'ai vu notre fresque en rêve. Elle brille. Les visites coulèrent en confidence, la mère promettant des petits-enfants adoptifs. L'ado protégé jurant loyauté éternelle. Cette proximité forgea un engagement solennel. Dans la chambre, entouré de fleurs du marais, Léon glissa un anneau, épouse-moi. Ben. Pas pour la loi. Pour l'âme. Benjamin. Riant à travers les larmes, oui. 1000 fois. Une cérémonie intime suivie. Au Luxembourg, vœux poétiques. Pétales de rose. Amis en cercle. Dans la joie et la tourmente, jurèrent-ils. Scellant un amour bikarmique. L'automne les porta vers l'héritage, le biopic avorté devint un docu français. Diffusé sur Arte. Touchant des millions. Leur livre. Coécrit. De l'ombre à la lumière. Best-seller introspectif. La bibliothèque. Pèlerinage constant. Vie des mariages queer sous la plaque de Benjamin. Hiver. Doux et neigeux. Les trouva enlacés près de la cheminée. Feuilletant l'annuaire sauvé au nom plus rayé. Mais annoté de notes d'amour. De l'effacement à l'éternité, murmura Benjamin. Léon. Posant sa tête sur son épaule, notre happy end humaniste. Des années plus tard. Âgés mais vibrants. Ils arpentaient Paris. Main dans la main.
Le visage de Benjamin trônait toujours, inspirant génération. Leur amour. Cas dramatique. Émotionnel. Romantique. Était un phare, preuve que, même trahi, on renaît, que l'humanité triomphe dans la tendresse assumée. Et sous les lumières éternelles de la ville, il dansait encore. Invisible mais immortel.